Antong songon on ma i, Oma. Molo naeng ison pe ho, ba lomom, ison pe taho ho. Asa idai ho jo, tinggal tong i jabu ni borum. Asal ma unang idokkon ho na hupalaho sian jabungku da. Asal ma on pangidoanmu sendiri da. Unang adong haduan panolsolanmu da. Unang adong hatam haduan tu ahu. Na ibolongkon bapa si Pera da dohot omak ni si Pera nimmu. Unang. Ison pe taho ho da, ndang pola hulagai. Lomom, naeng i dia ho, naeng i jabu ni gellengmu na i dia ho, lomom. Molo porlu pe ho ito hepeng, bantuan dana sian ahu, huurupi ho, jalo sian ahu. Kabari tu ahu, aha na hurang, na satolaphu, hubantu ho. I ma hatangku tu ho. Olo. Lo ma jo ison jo ahu. Untabo do hurasa i jabu ni borungku ahu. Bohimi lae, manang kera te ho huberisi. Bege da lae da, tu ho pe adong do hatangku. Ala dohot do ho lae mangalap oma on tu jabu. Berarti merasa bertanggung jawab do tong ho mangurus oma on i jabum, da? Molo loakon i tongkon, boasa ma dohot ho loakon? Molo adong utokutokmu lae, pasingotonmu do i tongkon. Ba dohononmu do, jolo mulak ma lae sian parkarejoan, jolo permisi hita. Jolo nijalang. Baru pe niboan borhat inang on sian jabu on, ndang nimmu, ndang iajari ho inang-inangmu, berarti na sarupa do loak hamu na dua. Sarupa loakmu, da? Tanggung jawab ho lae da. Ala nunga iboan ho oma tu jabum, tanggung jawab ho. Olo lae, tanggung jawab pe ahu. Jadi, tu ho pe ito, adong do hatangku, da? Tu ho pe porlu dohononku hatangku sebetulna. Sai didokkon ho do tu ahu kan, inang-inangmi, inang-inangmi. Sai lomo ra molo ndang huargai inang-inangku kan, boha ma asa marbadai do inang-inangku, songon i ma torus ibutuh babanmuna i. Ho pe parinang-inang jolma do ho sebetulna, ha? Molo sai songon i do pangalahom, ndang muba ho, dapotmu di haduan, asa bertobat ho sebetulna. Jahat do memang hatangkon, alai asa marsiajar ho, da, asa marsiajar ho. Age bereng, age bereng haduan. Anggo ndang muba ho, ndang dapotmu na tama, asa boto ho. Eh, ndang sanga i. Ndang sanga i. Asa boto ho. Unang apala i rimpu ho, alai dokkon ho songon i ito gabe mabiar ahu, daong. Ndang mabiar ahu. Memang sala do inang-inangmi, asa boto ho, sala. Sirangkon ma inang-inangmi, asa berubah utok-utokmi, sirangkon, da? Asa unang sibolison ho. Na hutanda itongku ndang hea songon on mangkatai tu ahu. Amang, hansit nai rohangkon. Lae dokkon ho ma songon i, marsapata ho tu ahu ito, sanggup ho. Mudarmu da ho, asa boto ho, mudarmu, borum. Borum, sabapa do hita, saoma do hita. Sapuso alai sanggup ho mandokkon songon i tu ahu. Holan ala mangampini inang-inangmi, asa boto ho. Anggo inang-inangmi ndang hea dikoreksi ho. I ma. I ma, ibege ho do ma. Asa boto ho ito. Sahat tu na mate ahu, ndang na laho hulupahon aha na idokmi. Aha naung kaluar sian pamanganmi, asa boto ho ito. Huingot do i torus sampe mate ahu. Sampe mate ahu, asa boto ho. Ingot pe taho, asa boto ho. Tarom di utok-utokmi. Bila perlu catat di diarimi. Tanggalna, harina, jamna, sude catat, asa boto ho, da? Ingot i. Olo, huingot, huingot. Hutanom di utok-utokkon. Hutanom di. Oke. Tanda do i haduan, asa boto ho. Isuho ho hupasirang inang-inangku. Isuho ho. Ingot i da. Tong ingot aha na ihatahon babami tu ahu da. Ingot. Sude hata naung kaluar sian babami, age bereng. Anggo ahu dohot ho, putus pe taho. Putus pe taho, asa boto ho. Da? Unang rimpu ho alai itongku ho, sala ho huampini. Unang. Sala tidak salah. Putus, putus persaudaraan, putus. Sae ma sae ison. Sae. Ndang be ito mau. Oke. Oke. On terakhir hudege jabum on da. Terakhir. On terakhir.